Hah? Eh, aduh. Aduh. Apa? Masa kunané to, Wak? Asalné panané, nu pajang-pajang to kunané. Aduh, ini lu cukup, cerik tol yuk. Tepuk ci kantong susu beruang to. Oké, mara. Urusan kan, ané muani kan, ini ngomong, "Mai, mai, Dut, mai, Dut, negak, negak dini, negak dini," kata. Iya, oké, negak. Coba abang kopi. Uling to fokus iraga bejog sing ketim ané muani to. Cok, sing, sing to. Anu, beli, daru beli dong. Yang muntul nih mak gelas ya. Uling to bok lagi. Nih, susah bae ngono. Dong ané luh to lah dia ada nyakina delem kéto. Ané batu. Ajak anu, anu. Nuturin mulai bojog. Bojog sing mau ngajak nutur ya sing iraga ada alih. Cok guling ané luh to teka to, guling ané mara to. Pas busan momen-momen ini busan to, saya pas. Yo, apalagi kunané kita tawang juga gitu, Winjai. Sing, Wak, oké kan bengelah kurenan. Iraga harus kuat jaga iman. Oh, ané busan ngranang oké terbuyar kenehé jak otaké, beuh. Das pegat pisan otak oké né, Wak. Maksudné kéné né, Wak, pernah buat sarapé, Wak. Wah, bisa nyetik berarti nu. Nu jang cuma selagi di kopi, lagi pegat, Wak, sarap céné. Sing bisa nyetik, Wak. Masa jegég kéto bisa nyetik? Menapa ngranang cai ngaku suruh di kopi, pegat kuat sarap céné? Kéné, Wak. Busan kan bikin sebelum ngabang kopi ya to, beuh. Hah? Masimpuh ya. Suruh nyekolang kopi to masimpuh ya. Beuh, mapelitan apa dek ati daster to? Daster terikan kenceng ati to. Oh. Ditu uling ditu bebuyar kena langsung cetak. Wak, sarapé, Wak. Au, Wak. Au. Aduh. Yén seandainya to bisa ngeliat to, ngujang semua ada liak juga gitu. Oké, nyak on kurenan liak gitu. Iya. Coba di mana berlengan-lengan aja tuh. Awak. Cai pasti ada niat. Bengak. Nah, yang tinggal ortané, nah, nakal ya orangnya itu. Masa? Au. Ajak-ajak dia mau ini, nak. Kan otomatis makan nih luarnya, ya. Saya ngajak-ngajak. Baik, oké. Kan pura-pura nempel kamu. Aduh, pura-pura galak hati, Wak. Saya kan suka ngerti Pak Jemet, ya, ini. Ya, ini muani nih. Ini cing ngajak muani nih. Kau otomatis ngalih cai kamu gitu. Bé, oké, berarti menjerumuskan seseorang tuh ke lubang yang dalam, dari Wak. Yang gitu kisahnya. Sing, sing itu maksudnya, Pak. Angkat ci tu, naon ci pepatah ini, mak comblang, cai. Jadi ci kemul maluan. Nggak tahu, oké. Main jep, Wak. Oké, dini nih. Kau pura-pura ngalih cai, ki. Kan, oké, ide we aneh. Oké. We aneh dulu tuh. Nanti banyak barang, cai. Si, oké, ide ya, cai. Nah, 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 catat lagi. Kenapa yang gini? Ah, adi api cai oké kenapa? Cai. Oh, sama. Bilang ini kita api paman sinyal ya. Ini nomor 062. 0862. 3751. 3751. 665. 665. Ini ada nih. Ada loh. Ada. Dila, Dila. Dila. Nyan lang cai cat-cat. Nah, oké ngelah timpalin tuh. Nyan pas sing ulian, cai ngecat ané luh, oké memusuh jak ané muani. Nah, dek itu nah. Wah, oké mulai nah. Nah, mulai. Nah. Ini apa ngoyong nah? Nah, nah. Ada sinyal lo ke sini. Nah. Telepon, no. Halo? Hah? Jumah, jumah. Au, IG dok ada kamu ya? Au, mé, amen banyak IG dok kamu. Jangan pula sana orang nih gelem nah. Ya, mencang kamu IG dok pesuang nah. Nah. Banyak, banyak buka posting ada gitu lu, Bang, teke Maria, kamu nah. Nah, nah, nah. Wak. Jadi betul timpal teka istilah magitaran seru gati sana. Hei, sekarang. Apa dah? Apa dah? Sing ngajak ngatun kéné cuman yuk. Iya. Ke ngurus dokumen. Wah, ngurus dokumen. Bisa ngidang ngatun ci ngurus dokumen deh. Oké lomba soalnya bén telun. Ini jadi oké kalau ngisang gitar deh. Terus oké harus ngapalang nih soalnya lagu kéné tuh ke cover lagu Agresif Bali nih deh. Ané majudul Hilang tuh ke cover ya oké gitu. Tanya. Nah, Mbak, sekali bisa begitaran. Nah, soal ini nah. Hilang, jani lo suba hilang, pelai bang timpal, ané bajangan. Hilang. Nah, mundur aja boleh. Oh, baru kan rame sekali. Jangan lagu ini, Pak. Jangan, jangan, jangan. Masa sing nawang si lagu ini nih? Nawang. Ada di YouTube. Ada kan di Agresif Bali tuh ada benar. Ih, jangan lagu ini, yuk. Eh, nawang lu ke sini ngatuin sini. Nah. Kamu baru ke dia nih. Eh, kamu lali lu ya? Iya. Si iya deh, Le. Dong si bing di kopi lu. Dong, cai. Wah, anak ngelalin nak bengelakur nantu nak berat gati, Wak. Tanggung jawabé gedé gati. Sing pantes iraga ngelalin nak bengelakurnan. Nyanan kapi sing iraga berpikir melah. Bisa mani banjarané kada kéngkén-kéngkén, cai. Ada oké tutug ngurus dokumen ke Surabaya. Ditu ngalih, mara liwada. Sing kéto, Dut. Si kan jemet jani muani, oké jemet mesti jani muani. Maksudnya melali kemu. Sing lah prasangka buruk dan ya oké. Oké si Dot pun nuang nak bengelakunan, Dut. Ini kan iraga bisa saya kemu melali lah kemu gitu. Méh nyén cai tujuan cai jak né muani tuh. Apa né tuh ci keuntungan tuh né muani belentekan cara talanan gitu. Wak. Wak, dingang munyin oké, Wak. Da jakijap-kijap cara mata barong gitu, cai. Wak. Tujuan cai né tuh beka baca, beka dibatis. Oké, ini kejang. Cai, amun tuh polos anaké timpal oké né tuh, cai. Jani cai oké ajak-ajak kemu. Begitu ci lantas itu ci bermain mata. Eh, cai, Wak, Wak, Wak. Yén dadi. Gitu, Wak. Aduh, yén cai terjerumus ke dalam bank-bank paling dalam, kau ké abang jang, ngidang cai menék gitu. Kamu aneh dong gamalé malu. Dia awalnya ka lakar ngapal gitar, kamu gendeng lu. Wak, besen oké terakhir né ingetang resepang nyen oké nintu. Nah, pasti nepuk kejadian cuma-cuma ci nyanjok pukulané pitor makatang ci mara seselan men cai nah. Nah, makasih, Wak, nah. Nah, dia awalnya. Tuh, itu L'Oreal ya. Nah. Ati tawang kayak gitu berargumen ya, ya. Masa kunang menjalani hubungan tanpa batas, oké? Jadi iya nyak lah. Tapi bener sih milih gitu. Baca kali nak tua kan jelas bener lu. Apa cicing gitu itu nemenin nah. Nah, iya mana sih orang merok-merok tuh. Ah, ini oké saling selidikin ya cicing itu ras. Lain kalau ya.